Baru masuk, bosku. Nah, patin. 4 kilo 3 mato. Terus, Pak, hidup masih. Nah, masih nyanyi sini, Pak. 4 kilo 3 mato, terus, Pak. Nah, siapo nak mindang, brengkes, pepes tempoyak, patin sungai asli, Sungai Musi kito. Hidup-hidup, nak panggang laju, 3 kilo 8 mato. Terus, Pak, sini lagi, Pak. Nah, weh, galak lemaknyo, gemuknyo patin ni. Kita sikok, Pak, eh. Kita online, Pak. Set, sekilo 8. Patin pedado, patin buah. Patin lubuk. Nah, ini patin lubuk. Sekilo 4. Terus, Pak. Patin lah dulu, eh. Baru Jakso, baru Lumajang. Ha, seger-seger nian iwaknyo. Baru dapat, eh. 8 mato. Ini patin, patin lubuk, patin pedado. Patin buah. Ini baung Jakso. Mantap, mantap, mantap. 28. 28, Pak. Sini, Pak. Terus. 9 mato. Terus. Lumajang. Lumajang. Tidak banyak, siapo galak diaturi dikit-dikit. Nah, inilah ado rato. Lumajang 2,5. Nah,